Hello, insung mite ho, nadam cheh diu katahsan in. Tunia avela Thadou Kuki Gollui Paochamtu Part 6, Part 6 channa seidoh kit thei dinga damna phat pha eipeuva Hatchungnung Pathen loupina ipeuvin ahi. Thu tampi seilouvin, paochamtu a ilut masang uvin, ina ngaito diuva deium chu. Examine what is said, not who is speaking. Ipi kisei ham ti ngaiton lang, koi pao ham, koi houlim ham kisah lelpi dan. Thu tampi sei talouvin, paochamtu a lut tau hitin, akhatna a isei nom u chu. Neh cheh atuijin, jon cheh ajang e. Thil khat chu thei hihen lang, sa hihen lang, nga hihen lang, ipi hijongle atui ahi. Hinla nachangseh a naneh sangin, naloi nagol ham, insung mi ham toh kihon in lang, neh le chun, kipana jong chamkim intin, lunglhaina jong kim intin, inehpa atui sanga, iloi igol ham, insung mi ham toh, kikim dila iga neh chu, anom chom, akikipah chom in, hijeh chun, ipu ipa teuvin, neh cheh atuijin, jon cheh ajang e, atiu ahi. Hijeh chun, thil khat jong chu, ipoh gih, ipoh lel khat jong chu, ahiloule, khompi ham, sutkhom ding gamla a thing, naga phuh tai, thing mugil ham, vong mugil ham, ahiloule, khalsei thing ham, ahiloule, gakeh thing ham, ahiloule, thing phatah khat chu naga sui tai. Hinla nachanga naput le najo lou ding ahi. Naloi napai nakitep ma, anung lang, amalam, alaiya, hitia chu ijon cheh a ahile, mi khat in aput lel chu, iboncha, iloi ipai toh, iga jon khom a ahile, jang ahi. Hijeh chun ipu ipa teuvin, neh jong chu, neh khom cheh atuijin, thil gih khat jong chu ichangseh a, ipoh a, ipoh jou lou chu, iloi ipai ham toh, ipoh khom le, ajang ahi, hijeh chun jon cheh ajang e tia ana sei u ahi. Hiche chun avetsah chu, eiho, Thadou Kukite hi, kilungto tah a, khat in, apoh lel chu, kithopi ding. Ahiloule, neh atui aum a, chanvou pha aum jong, aum a ahi jongle, kihop dildil ding, ti chu ipu ipa teu, gollui hon eihil nau ahi e. Ani channa in, ai akodong a ahang e. Ai chu ihet u ahi, chatgang lou, tui lah a hing ahi vanga chu, si ai jong aum in, vadung a ai jong aum e. Ai chu chatgang lou ahi e. Hinla, nakhopam a vadung vacha neo chun chen lang ai gahol le chun, songham naphoh a, akoh a, ai koh ana um a, naga soguh na a, akodong a chu ahan ahang ahi. Namat masanga chu akhutpi ja intin nache gu ding, nape gu ding ahi. Hijeh chun ai akodong a ahang e, ti ahi. Mi khat jong chu atap kong phunga hang leu lou jeng. Gamleng thu asei jongle, agamleng them pen, angam a ngam kichat neilou. Gal akon jongle, gal hat pen a kisei jeng. Ahia chu apolanga ima hilou. Hitobang chu hi, itap kong bou a hi hat ding ahipoi, tina ahi e. Athum channa in, athi puldou sangin hing puldou aha e. Tulai a inu ipa teuvin ahatu pen tah, athi puldou sangin hing puldou aha e. Khangthah tampi khamna thei a kichem in. Khangthah tampi kani ham, number 4 ham, ju ham adon in. Thil a athi ngal pouvin, a insung mi, anu apa, asopi, asanggam dingin avet hah lheh jengin. Lamlhong lah ama dingin aneo mong mong tan. In ningchong, ahiloule market ho jong, achena chan u, amaho gina, amaho kikapna, hitobang chu ahi gam tan. Hijeh hin, acha khat, asopi khat, athi le hi ngal lou, insunga la Khamthei abol jeh a insunga la um talou. Kholai sunga agamu a ajongle vetset set um jeng, jachat chat um jeng, hin jou jou um talou. Hitobang hinkho chu ipu ipa teuvin athi masama akoi uva, ahinla athi la hi ngal lou, ahing hi kit. Hijeh chun hitobang ho puldou chu ahah joi tina ahi e. Ali channa in, chagan khovei akineppi. Chaga chu ihet diu ahi, sum le pon chu adei phat phat na anei thei lou ahi. Kolbu lei ham abol, ahilouleh thing lei ham abol, chang lei ham abol a, kum ahung lhun tengle changga akhop tup ma, ahilouleh thing kal phat ahung hi teng thing akal a, hiche chu ajoh a, sum ahin mu tengle, kumbul a lou vat ahung kipat til a, choh dinga ana kigel, mobile ham, ahilouleh kengkoh hoitah ham, sangkhol hoitah ham, phalbi douna ding blanket ham, ahilouleh vonlum ham, ahilouleh bu le me honna ding, sa honna ding cooker ham, hiche ho akichoh thei ahitai. Hijeh a chu chagan khovei akineppi. Tulai a chu idei phat phat le market kikai ahi. Bazar a kiche a von kichoh ahi. Hinla hiche nikho lai, ipu ipa teu nikho lai a chun, mi masa ho chun phat jousea kailhanga che lou ahiuve. Kailhanga ache phat na chu kumlhun ham bou jeh ahi. Kumlhun le mi che a, che jong nehkhop set kumlhung keiya ding aga kipoh. Chutengle sil le chen ding jong kumlhung keiya akivon ding ahin kichoh. Chujong chu atam hilou, khat ham ni ham, alhouva lhou ding ti ho akichoh. Hitobang bou chu ana hi e. Hijeh chun ipu ipa teuvin chagan khovei akineppi ti hi ana sei u ahi e. Anga channa in bel ni bel khat na akigom thei poi. Avetsahnan, insung khat na mi naopa ahung ki-inchon tai. Mi naopa aki-inchon tah jeh chun, lungthu chom song ahitai. Tile bubel mebel jong achom a akisun ahitai. In aki-inchon a kona chu mi naopa chu i Thadou Kuki custom a chu tu le be upan asempeh a, ning lhingsetna, nei le gou lhingset hilou, insung mi asempeh a, tunia kona nang ki-in nei, ahilouleh ki-inchon nahitai tia chu, tu le be puma chu a-inchon ahi. Hia chu bel ni bel khat na akigom thei poi ti chu, mi naopa chu, ahilou mi upa ham chun mi naopa agabel kit thei lou. Ajeh chu achom chom a i custom dol a kikhen ahitai. Amavang vangsetna atoh a, hamsetna khat joh joh chun atoh a, mi upan hamsetna ham ahin toh a, mi naopa ham in hamsetna ahin toh le, hiche hamsetna thina manna ahung lhun teng tah chule, achate, ajite, sen jinjen ve ding aum louva ahile, bel khat sungkhom kitna, lungthu khat na, hung kichonlut kit nauva, hung kigom kit ahiuve. Hiche masangsia chu, bel ni chu bel khat na akigom thei poi ti chu, ipu, ipa teuvin aki-inchonsa chu avela in hung lut kit thei lou ahi. Lut mo lou ahi, hung gih mo lou ahi. Amavang an jong ajon khom diu ahi. Hinla i custom dol a chu chen khom kit chu hithei talou ahi. Ajeh chu in tum song ahitai tina ahi e. Abanin agupna in, tanglu ne tangkong ngol. Tanglu ne tangkong ngol kiti hi ihet soh kei diu ahin. Avetsahna, vohsa kane poi ati a, ahivang sagol sa ham ne, gamla a sagol sa ham ne. Abang chun avetsahna, isopi ho tahsan kibang lou, Hindu ho hin, bongsa kane poi tia bongnoi Hatdoh a adon u a bongnoi chu adu a adu kit u ahi. Amaho ngaidan chu ahile, hiche hi bong chu kanu ahin, iti asa kaneh ding ham, anoitui, kanu noitui chu kadon ding mong ahi tia asei u ahi. Seithem tho ahin, ahivang asa angol leu, anoitui jong angol diu dol ahi. Hia chu tanglu ne tangkong ngol kiti khat jong chu ipu ipa teuvin ana sei un ahi. Sagi channa in, numei jongin aji asun in, pasal jongin acha asun in. Hiche hi khangthah ten ihet them lou maithei u ahin. Numei khat le pasal khat ahung kichen tai. Ajinu chu ipi ham, alelona, midang toh apasal um gegu a, midang toh ajona, midang toh aji hetlou kah a, hitia chu setna, phatlouna hinkho ahin man a ahile, aji asun in ati chu. Aji in hamsetna, apasal in hamsetna atoh e. Amavang pasal in hitia chu aji um jang lai, aji hing lai petna acha jong thum le li nei ta. Hitabanga Pathen in hamphatna apeh petna, aji don louva, numei dang toh ajona, akichepchat uva ahile, acha asun e, acha alha tei e. Ahilouleh acha hinkho chu asemdoh jou poi. Chihna thepna dol lang ham, school kai lam ham, ahilouleh avangsetna le acha hinkho jong bei thei. Hitabang chu ipu ipa teuvin, mi masa hon ahinkho uva ana chinpeh u, ahin chinpeh u chu, numei jongin aji asun in, pasal jongin acha asun e tia khangthah tulai khangthah te eihil nau ahi e. Aget channan, thupha sei le sajang kap achang mai. Thupha sei le sajang kap achang mai. Avetsahnan, gamlenga nagache le, sa chu apang peh ham, jahval ham chu nakap ding ahi. Hiche lai chu nakap le soi lou ahi. Sa chu iti niti jongle thi ding ahi. Amavang, asajang ti chu, atungtun ajang lai nakap le chu, sa chu koi thi mala a lhai intin, hat cheh a kingchap intin lhai mang jeng ding ahi. Hitabang khat chu ahi. Nalha sota, asa jong jam ta. Thupha sei le sajang kap achang mai. Avetsahnan, mi khat chu ju adonin, mi khat chu nagaphoh e. Ju adon jeh ham, lou le ai aneh jeh hamin nagaphoh e. Nagaphoh chu, na isuma kadon ham, na isuma kaneh ham, na isuma kakichoh ham, nang ikin aumpoi. Nangin nangailut jeh a, ngailu nakisah jeh a, nagaphoh a, thupha nagahil ahin. Thupha nagaseipeh le, aman mudan a ana nei a, nang sei ding ham, na ikin um am tia, nangma joh nahin, ipi ham, muda ahi. Hia chu ipu ipa teuvin, thupha sei le sajang kap achang mai. Thupha hitalou hen tia, ingailut jeh a igasei le, ihijoh ahile muda. Sa jong chu ajang tah ikap le, kithat ngailou, jam mang jeng ahi. Ako channa in, jouva sakhi tup lelin, phaiya ngalchang atup e. Avetsahnan, thinglhang mi hina ijo thei pen chu ipi ham tile, lou vat ding, chang tu ding. Ahilouleh, ipi ham, kolbu ham tu ding, thing ham tu ding, silei ham bol ding. Hiche chu thinglhang min ijo kham bep ahi e. Hiche chu hitalouvin, gehu ham kitu got tale, ilou a chun, abol ji le kihelou. Chang chu vantui ahung juh a, gon leiset ahin chap le acham chama hing jing ilho ngim pou le. Gehu vang chu chuti lou ahi, sakol chang chu. Aphat seh a tui peh ding, aphat seh a tui um nam vet ding, hitobang chu ngai. Adam thei, aleiset jong chu, eiho thinglhang gam, hiche lang gam hi gehu, sakol chang toh jong aleiset hi hung ipi ham, hung kitide thei lou maithei na. Aleiset na hi hung phalou maithei hi. Hijeh a chu, ijo ding bep, kolbu ham chu tu ding, chang ham chu tu ding, thing ham chu tu ding, si ham chu ilou a chu the ding, chuti hen lang le, hiche chu ipu ipa khang a kona ihin bol ahitai. Amavang itup lel, ahilouleh ijo lel, phaiya ngalchang atup me ti chu. Phaigam mi, phaigam a pha, sakol chang ham, adang dang ho, muchi dang ho chu, kibol gu tale, igam toh kitoh lou ahi. Hijeh a chu ipu ipa teuvin, jouva sakhi tup lel in, phaiya ngalchang atup me. Ijo ding bep tup ding, tup ding, ijo lel ding, tup lou ding, doi lou ding ti hi ipu ipa teuvin, tulai khangthah te eihil nau ahi e. Asom channa in, vangsen leigem achun lhai. Mi khat chu agenthei behseh in, agenthei jeh chun, agenthei behseh jeh chun, amel hoi hen lang, chihna nei hen lang, hetna nei jongle, Pathen a kon thilpeh chihna, melhoina nei jongle, vangsen leigem alho lai. Apasal chu judon number 4 nei jong hung hithei ahi. Chuteng le agachenna insung chu, ipi ham, ama insung genthei hen lang, mi mitmu dingin ima hi jong kitup hinkho mang ahi in insunga. Agachenna insung chu, ipi ham, number 4 ne, lou le ai ne, gucha insung jong hi maithei ahi. Hijeh a chu hiche nu tah kho o, vangsen leigem alho lhai, ahilouleh achun lhai, ti hinkho aman ahi tia ipu ipa teuvin ana seijiu ahi. Sopite ho, tunia Thadou Kuki Gollui Paochamtuh 10 ihin seidoh u chan chu hitan tin, ijemtia ithuseina lah uva nangma ngaidan toh kitoh lou auma, adih poi nati le comment section a comment hin bol in lang, phat kit teng le episode 8 chan kisei ding ahi in, kona teng le adihlou jouse chu khatvei, suhdihna update kihung bol ding ahi ti jong chu, kihin bol ding ahi ti jong chu, avela ihung kiseipeh kit u ahi e. Kakipah e, Pathen in nabonchauvin angailha jouse phatthei boh un lang, hiche channel Seithang Singson hi nana vet khah lou lai ahi a, navet masat pen ahile lungset in comment, like, share, subscribe ana bol in tin kahung tauve. God bless you all.